Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na. Ib zaug no kuv tab tom tuaj txog tom teb qos ntoo lawm. Tuaj txog tom no pom muaj ib tug tub sab tab tom tuaj txiav kav qos ntoo na. Lawv tab tom tuaj nyiag qos ntoo no, lawv txiav tau ib co qos ntoo, txiav tau ib co kav, txiav tau ib co tso nram ncauj ke no. Ib zaug kuv tuaj txog pem no txiav tau ib co pem no, tseem tab tom txiav nram no, nej saib tus nram no na. Kuv coj nej mus saib tus tub sab no. Tus no saib yog tub sab los yog ntxhais sab na. Ntsej muag, koj tuaj txiav qos ntoo sav? Koj yog ntxhais sab los tub sab? Muab koj taub hau hle kiag saib. Hle kiag saib koj yog tub sab ntxhais sab no. Ces koj lam tuaj txiav peb cov qos ntoo li. Ua cas tsis hais lus li? Twb tuaj nyiag luag tej qos ntoo los luag hais cas tsis teb li. Mus peb rov qab saib nram no na. Peb rov qab saib nram no nws txiav tau cov ntau heev tso nrad na. Nws tuaj nyiag peb cov qos ntoo los peb hais los nws tseem tsis teb, tseem ua npau taws vog rau peb thiab na. Peb mus saib. Nws caij lub tsheb no tuaj na. Nws caij lub no tuaj na, kuv lub nram qab na. Saib na, saib na. Coj peb mus saib. Nram no na, txiav tau ib pawg nram no na. Cov no mas peb tsis hu ua tub sab no, peb hu ua ntxhais sab no na. Rau qhov tias tsis yog tub na, yog ntxhais ne. Thiab yog poj niam mas peb hu ua ntxhais sab xwb, yog txiv neej thiab tub mas peb hu ua tub sab no. Txiav tau cov no na. Twb hais los tseem pheej txiav tod, txiav quj qees li tiag. Ua laj hais dhau los hais tsis tau li, cov ntxhais sab no txawv dhau, tsis thooj tub sab na, tub sab mas yus hais mas lawv khiav kiag. Cov ntxhais sab yus yeem hais mas yeem txiav, yeem hais yeem txiav li ho. Saib mas, saib mas, ua yog ntxhais sab no mas txawv dhau li na, tsis thooj tub sab li. Yeem hais cov tub sab tsis yeem hais ntxhais sab na.